Nyob zoo thiab zoo siab txog rau cov phooj tsoom ywg tsoom saib tsoom mloog mus thiab tshua. Zoo siab hnub no kuv rov qab npaj tau ib txoj dab neeg coj los tham thiab piav rau peb sawv daws tau mloog. Thiab tsis tas nyob rau txoj ntawm no, lawv kuj yog ib txoj twb tshwm sim rau qhov tau mus ntawm tsib lub xyoo lossis rau lub xyoo dhau los xwb. Yog li kuv kuj yaum thiab coj caw tag nrho cov phooj tsoom ywg sawv daws nej rov qab los koom kuv thaum pib kom mus txog ntua rau puag thaum xaus seb kuv yuav muab tham thiab piav mus tau zoo li cas. Es li txhawm kom tsis pub nkim lub caij lub nyoog los lub sij hawm, ces cia kuv muab tham thiab piav pib xws li tom ntej no. Ces txawm muaj lub zos hu zos Tsua Liab no. Nyob rau zos Tsua Liab no kuj yog lub zos uas loj hauj sim thiab Hmoob kuj nyob rau hauv zos no tau ntau yim rau hauv no. Mas nyias ntawm kev tsheb loj tuaj mus rau puag tom zos Tsua Liab no mas koj tsuas tuaj mus thaj tsam ntawm 30 tawm nas this xwb ces txog lawm. Thiab tsis tas nyob rau zos Tsua Liab no dhau puag tom ntej puag tod mas kuj muaj niag zos Nplog lossis niag zos Poom nyob rau puag tom ntej tod. Mas thaum cov Poom lawv yuav tuaj mus rau puag nram tab laj lossis yog tawm tuaj mus rau nram nroog, mas lawv yeej tuaj hlawv niag zos Hmoob ua zos Tsua Liab no ces lawv mam tawm tuaj mus tom tab laj thiab dhau ntawd xwb thiab tsuas muaj tib txoj kev ntawd xwb. Nyob rau lub zos Tsua Liab no ces kuj txawm muaj ib tug txiv tsev ua lub npe hu ua Nyiaj Ntxawg no. Mas Nyiaj Ntxawg kuj yog ib tug uas laus tawv, twb muaj nyoog ntawm 40 tawm lub xyoo lawm, thiab tsis tas li twb muaj ntawm ob meem tub nyab ntawd lawm. Mas Nyiaj Ntxawg nkawd kuj yog tias muaj ib daim teb uas txawm nyob dhau niag zos Poom ntawm lub niag zos Nplog ntawd puag nram qab zog rau puag nrad lawm, thiab kuj tias deb tsawv lawm thiab. Koj tawm ntawm lub zos Tsua Liab lossis ntawm Nyiaj Ntxawg lawv tsev tuaj rau puag nrad, mas koj tsuas tuaj thaj tsam ntawm 20 tawm nas this lossis 30 nas this ntawd thiab ces koj mus txog rau puag nram lawv teb rau puag nrad. Ces thaum ntawd twb los txog niaj xyoo uas lawv rov qab mus pib ua qoob ua loo ntawd, rov qab mus cog pob kws tej ntawd. Thiab tsis tas li nyob rau nram lub zos Poom nrad mas yeej muaj tib co niag Poom uas ntsuas ntsuas peeb lab xwb, thiab cov niag Poom ntawd lawv tej teb tej los kuj hais tias nyob ib puas cag ob ncig nrog rau yawg Nyiaj Ntxawg thaj teb xwb thiab. Thiab lawv tej tsiaj lossis tej nyuj tej twm tej mas lawv yeej tso plhuav xwb, tsis muaj laj kab yuav xov thiab thaiv li. Ces twb los txog rau niag caij rov qab mus pib ua qoob ua loo, rov qab mus cog pob kws thiab ua liaj ntawd lawm. Tab sis mas cov niag Poom no mas kuj yog cov niag uas txawv txawv tas zog thiab tawv tawv tas zog li na. Thaum koj nkag plho rau tej zej tej zos lawm mas peb kheev pom lawm mas lawv yeej tsis nyiam hnav ris hnav tsho li, yeej zaum tib niag pab hluas zaum sib tham pw pes lug thiab ntsuas peeb lab. Ces thaum uas koj nkag mus txog rau hauv lawv tej zej tej zos lawm mas yuav tsis lam yuav mus ua saib tsis taus rau lawv li, vim rau qhov cov niag Poom no mas kuj cov txawv txawv tso dab tas zog li, ces yuav tsis paub tias zoo li cas li thaum nkag rau lawv tej zej tej zos lawm. Ces Nyiaj Ntxawg nkawd kuj tuaj mus nkawd daim teb rau puag tom zos Nplog Poom rau puag tod lawm. Mas nkawd twb kheev ua nkawd daim teb ntawd los mus tau ntawm ob lub xyoo lossis tau ntawm peb lub xyoo ntawd lawm mas kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Tab sis mas xyov ua cas los kiag rau xyoo no, nkawd twb tuaj mus ua teb, twb tuaj mus cog pob kws tiav tag rau, thiab twb los nyob tom tsev no txog niag caij pob kws twb hlav tawm tuaj li ntawm ib nyuag dos rau puag saud lawm lossis ib tsis npab rau puag saud lawm. Ua cas muaj ib hnub rau nkawd qab tuaj mus txog puag tom nkawd thaj teb rau puag tod no, tab sis mas ua cas lawv cov nyuj twb los muab noj tag lawv cov pob kws tib si lawm. Ces thaum no los kuj tias noj tag ntau thiab, ces tus Nyiaj Ntxawg no mas kuj yog tus siab ceev thiab, ces nws kuj chim thiab npau taws heev li, ces nws kuj tsis txaus siab thiab no, ces kuj txawm los tso xov thiab xa xov rau cov niag Nplog Pob Thawj li cov Nplog Poom rau puag tom no, hais tias ua cas lawv tej nyuj lawv tsis saib li, ua cas lawv cia lawv cov nyuj mus noj nws cov qoob cov loo tag li, ua li mas nws tsis txaus siab li na. Tab sis mas ua cas thaum ntawd ces cov niag Poom no lawv yeej tsis kam lees li, thiab lawv yeej tsis muaj twg kam qhia li, hais tias ua cas koj lam tau lam liam peb li koj li, ua li koj twb muab tau tes muab tau taw los hais tias peb cov nyuj tuaj noj koj cov qoob cov loo. Tab sis mas nyob rau lub zos ntawd mas tsuas muaj tib co niag Nplog Poom ntawd cov nyuj lawv thiaj tso rau hauv xwb. Nyiaj Ntxawg kuj txawm nrog lawv sib cav muaj ob peb lo lus thiab sib ceg muaj ob peb lo hnyav tsawv rau hauv. Tab sis mas thaum ntawd ces Nyiaj Ntxawg tus poj niam kuj tseem los cheem Nyiaj Ntxawg hais tias kom Nyiaj Ntxawg tsis txhob nrog cov niag Poom no sib cav sib ceg, vim rau qhov yus lawv tsis paub lawv zoo thiab ib tsam lawv yuav xav zoo thiab xav phem li cas los kuj muaj. Ces nkawd kuj txawm rov qab los mus tsev lawm. Nkawd twb los nyob nyob dhau ntawm plaub hnub mus rau tsib hnub rau tom qab no, ces thaum nkawd rov qab tuaj mus saib nkawd daim teb dua, ua cas thaum nkawd tuaj txog rau puag tim no nkawd ntsia rau puag tim nkawd thaj teb rau puag tid, ces pom tib pab nyuj muaj ntawm plaub tsib tug nyob rau nkawd thaj teb lawm. Tab sis mas pab nyuj no kuj nyob tau ntev hnub, twb los noj nkawd cov pob kws tag tib si, twb ua ntsoog ntxaws lawm. Tab sis mas xyov ua cas niag tswv no nws tsis tuaj saib txog li. Ces thaum no nkawd kuj muab tau thawj tiv kawv thiab lauj. Ces tus Nyiaj Ntxawg no kuj tsis txaus siab thiab nws kuj chim heev li. Ces nws kuj txawm mus tso xov thiab xa xov txog cov niag Poom no thiab cov niag kev txwj laus neeg Poom no lawv tuaj mus saib tag cov nyuj ntawd lawm. Ces kuj yog ib tug Nplog Poom ua lub npe yog Npam Kaub no. Tab sis mas tus Npam Kaub no mas nws tuaj saib nws cov nyuj tas li thiab tuaj yug nws cov nyuj tas li. Tab sis mas kuj tsis paub tias xyov yog ua li cas ua cas nws ho cia nws cov nyuj tuaj noj, Nyiaj Ntxawg nkawd cov qoob cov loo rau hauv li. Thiab tsis tas tus yawg Npam Kaub no mas kuj yog tus yawg uas dub tawv rawv thiab loj siab ntshua thiab kuj tuaj ua nyaum heev li thiab na. Los tsis yog hais tias tus Npam Kaub no es nws tsis tshua nyiam yawg Nyiaj Ntxawg nkawd es nws thiaj txhob txwm tso nws cov nyuj los mus noj xwb los yog ua li cas. Ces thaum lawv muab tau pov thawj tim khawv no lawm ces lawv kuj txawm coj los sib hais rau tom npab tom no. Tus Nyiaj Ntxawg no kuj los nrog lawv sib hais sib hais tau ntawm ob hnub nroos rau tom qab no. Tab sis mas tus yawg Npam Kaub no kuj tawv tshaj plaws li, nws tsis kam them nyiaj rau tus Nyiaj Ntxawg no rau nws cov qoob cov loo li. Lawv kuj txawm sib hais sib hais tab sis mas txog thaum kawg tsis tau lawm, ces cov niag poom los sis cov niag laus neeg poom nyob hauv no lawv kuj hais tias li los nyuab tias ces kom tus yawg Npam Kaub no nws them 1 lab rau Nyiaj Ntxawg nkawd xwb ces qhov teeb meem no cia li tag lawm. Tab sis mas thaum ntawd lawv kuj tias nyuab kawg nkaus li, ces Nyiaj Ntxawg nkawd los kuj tias cia li au 1 lab ntawd ces nkawd txawm khaws 1 lab ntawd rov qab los mus tsev lawm xwb. Tab sis mas thaum ntawd ces tus Npam Kaub no kuj chim chim thiab npau taws kawg nkaus li. Thaum nkawd rov qab los txog rau tom zej tom zos rau tom no lawm, mas nyob rau lub zos Tsua Liab no ces kuj muaj ib tug txiv yawg, nws kuj yog tus uas paub paub lus pov thawj tsawv thiab thiab lus poom tsawv thiab. Ces nws kuj txawm hais rau Nyiaj Ntxawg hais tias, Ub, me tub los, cov niag nplog poom puag tom koj mas muaj ntsis txawj tso dab no me tub na. Ntshe tsam koj mus nphav rog rau lawv li ntawd, ntshe tsam lawv tsis txaus siab rau koj, lawv chim li cas rau koj, ntshe tsam koj tsev neeg yuav ntsib txoj kev phom sij li cas xwb los me tub los. Mas nyob rau puag thaum ub ntawd ces peb kuj txawm muaj ib qho teeb meem li koj ntau, peb muaj ib tug kwv tij mas nws kuj mus rawv ib yam koj kiag no. Tus kwv tij no mas nws kuj muaj thaj liaj, mas nkawd thaj liaj ntawd ces nkawd qhov muag tshiab thiab qhov muag yuav tshiab tshiab nyob rau hauv cov nplog poom ntawd lawv lub zej lub zos rau hauv. Tab sis mas xyov yog ua li cas tiag nkawd nyuam qhuav mus ua tau niaj xyoo ntawd rov qab los, ces nkawd txawm muaj me ntsis teeb meem rau cov niag poom ntawd. Ces thaum nkawd rov qab los txog tsev nyuam qhuav nyob tau tsis ntev xwb lauj, ua cas peb tus kwv tij ntawd cia li mob nthawv nthav tib nyuag pliag cia li txawm cia li tuag lawm xwb. Ces raws li qhov peb saib los mus lawm mas peb tus kwv tij ntawd mas ntshe yog cov niag nplog poom tod lawv tso nyuj ciab zeb ntais, lawv tso dab tuaj tom peb tus kwv tij ntawd lawm xwb na. Thaum lawv hais tag no rau Nyiaj Ntxawg, tab sis mas Nyiaj Ntxawg kuj yog tus uas tawv kawg nkaus, Nyiaj Ntxawg yeej hais tias tsis ntshai li ntag, yog lawv ua nyuj tuaj los yuav ua nees tos xwb, cov niag nplog tod xwb li txawj npaum li cas, Nyiaj Ntxawg kuj ua tawv qhawv li no. Ces twb nyob nyob los mus txog niag caij uas rov qab mus pib ua liaj ntawd lawm, ces Nyiaj Ntxawg nkawd ib niam txiv kuj txawm rov qab tuaj mus ua liaj rau puag tom nkawd daim teb rau puag tod no. Rau qhov ces nyob puag tom nkawd daim teb rau puag tod mas ib niag hav uas tiaj tsawv, thiab nkawd yeej ua pob kws thiab ua liaj rau hauv tib si. Ces txog niag caij ua pob kws ces nkawd yuav tuaj mus ua pob kws, ho txog niag caij ua liaj ces nkawd mam rov qab tuaj mus ua liaj. Ces thaum ntawd nkawd tuaj mus ua liaj ntawd ces nkawd kuj txawm hais rau nkawd ob tug tub thiab tus nyab hais tias kom lawv nyob rau hauv tsev thiab lawv npaj khoom tos, es ces Nyiaj Ntxawg nkawd ib niam txiv nkawd tuaj mus kho liaj thiab kho tej vaj tej tsev ua ntej rau, ces lawv mam tuaj mus pw ua liaj rau puag tod. Ces nkawd kuj txawm hais li no, ces Nyiaj Ntxawg thiab Nyiaj Ntxawg tus poj niam nkawd, nkawd kuj txawm tuaj mus lawm. Thaum nkawd tuaj mus ces nkawd kuj tias hla niag nplog poom ntawd tib si, cov niag poom ntawd los sis tus Npam Kaub no ces nws twb pom yog Nyiaj Ntxawg nkawd tuaj mus tib si. Ces xyov cas tus Npam Kaub no kuj npau npau taws thiab chim tsis tawg tag li thiab lub siab tsis nqig li. Ces thaum tus Nyiaj Ntxawg nkawd ib niam txiv twb tuaj mus txog rau puag tom nkawd daim teb rau puag tod lawm, mas nyob rau nkawd daim teb hauv mas nkawd ua tau niag tsev teb uas tsis loj pes tsawg, thiab tsis tas li nyob rau thaum ntawd mas koj tuaj tsev teb li ntawd los koj tsuas mus txiav tej niag ntoo coj los xov rau thiab nqa txiag coj mus thais rau xwb, ces koj tseem pom khoob rhuv khoob rhuv niag qhov tsev rau nraum zoov thiab. Kho kho nkawd lub tsev teb ces hmo ntawd ces nkawd kuj pw ib hmo na. Tab sis mas ua cas hmo ntawd nkawd nyuam qhuav los ua hmo noj tag nrho ces nyuam qhuav nce txaj pw xwb os. Ces tus Nyiaj Ntxawg no kuj txawm rauv taws rau qhov cub txawm cig liab plis liab plis rau hauv. Ua cas thaum ntawd txawm hnov zoo nkaus leej twg mob nrov sib suab sib suab thiab nrov taug kev nrov tig toog tig toog tig toog rau puag tod tuaj ncaj qha rau hauv Nyiaj Ntxawg nkawd lub tsev teb rau hauv lawm ntag, thiab tuaj ncaj qha rau puag tom Nyiaj Ntxawg nkawd lawm. Ua cas thaum tuaj los txog ntua ntshe tsis deb heev pes tsawg na, raws li hnov thiab mloog mas ntshe tsuas tshuav taj tsam ntawm 10 mev rau puag tod xwb. Ces ua cas txawm hnov maj mam taug kev nrov rhuaj rhuaj los txog ntua ntshe tsuas deb 5 mev ntawd ces txawm cia li ntsiag lub suab ntawd lawm. Ces Nyiaj Ntxawg kuj xav tias, Ua cas twb tas li no leej twg txawm tuaj thiab no? Ua cas tos nco tib pliag zoj li thaj tsam ntawm 5 nas this ntawd xwb, ua cas hnov rub tib teg phom nrov khrawm rau pem tuaj. Ces cas thaum ntawd ces Nyiaj Ntxawg twb xoom txaim tsawv los, ces Nyiaj Ntxawg txawm ib nyuag sawv tsees mus rau tom ntej zog tom no. Ua cas thaum Nyiaj Ntxawg sawv tsees ntawd xwb ces hnov phom tawg tib teg nrov toog rau puag tod tuaj, ua ncho pa lug xwb tuaj kiag rau ntawm qhov cub ntawm Nyiaj Ntxawg ntawd no. Nyiaj Ntxawg twb sawv tsees rau pem toj pem ces twb tsis raug Nyiaj Ntxawg lawm. Nyiaj Ntxawg thiaj qw tawg nrho tib suab tias, Ua cas leej twg no tseem tuaj tua kuv thiab ua? Thaum Nyiaj Ntxawg qw ob peb suab li no, ces Nyiaj Ntxawg tus poj niam uas nyob rau saum txaj mam li nqis zog txaj los nrov rhuav rau hauv av, nrov poog rau hauv av. Tab sis mas Nyiaj Ntxawg kuj nqa rau Nyiaj Ntxawg rab phom tuaj mus tua nas tua noog ntawd thiab tuaj ua luag ntawd. Ces Nyiaj Ntxawg tseem zuag zog Nyiaj Ntxawg rab phom los tua zog ntawm tes no. Ua cas thaum Nyiaj Ntxawg qw ob peb suab li ntawd, rau cas txawm hnov niag suab ntawd rov qab khiav thiab taug kev ntawd tib toog tib toog muab nrov rhib rhuam rhib rhuam ploj rau pog tias fab rau pog tid lawm. Ces thaum ntawd txawm cia li ntsiag txiaj ntsiag to lawm tsis hnov dab tsi lawm. Vim rau qhov Nyiaj Ntxawg los kuj tias qw nrov kawg nkaus li, nws kuj ntshai tsam ho muaj neeg hnov tej li cas los tej ho khiav tuaj li cas thiab no. Ces tus niag ntawd nws txawm khiav ploj rau pog tias fab rau pog tid lawm. Ces thaum no tsis tau luag thiab no, tej ntshai ruj rwg rau hauv siab lawm, tias ua cas muaj neeg siab phem lam tuaj muab Nyiaj Ntxawg nkawd tua li no, mas nkawd tsis tau luag rov qab mus pw lawm. Nkawd kuj txawm sib zov sib zov ib hmos los kaj ntug plaws los kuj tsis muaj dab tsi thiab tsis hnov xov xwm dab tsi lawm thiab, kuj ntsiag txiaj ntsiag to lawm. Ces tawm rau tag kis thaum kaj ntug lawm, ces thaum no tsis tau luag rov qab nyob rau pog tom tsev teb no lawm, vim rau qhov tias muaj neeg siab phem siab tsis ncaj tuaj muab Nyiaj Ntxawg nyas tua li no lawm. Tab sis mas Nyiaj Ntxawg twb paub tsawv tsawv lawm hais tias tsuas yog Npam Kiaub rau pog tod, lub niag zos phoom rau pog tod xwb. Vim rau qhov yog Npam Kiaub no thiaj muaj kev chawj kev chim nrog rau Nyiaj Ntxawg thiab cov niag nplog phoom rau pog tod. Ces Nyiaj Ntxawg los kuj tias siab kub thiab, thiab tsis tsum thiab ua twj ywm thiab no, ces Nyiaj Ntxawg kuj tseem npau taws thiab chim. Tab sis mas thaum ntawd ces Nyiaj Ntxawg poj niam kuj hais rau Nyiaj Ntxawg tias koj txiv na, yog tias zoo li no lawm ces kav liam tsis txhob hais ntau nrov li, ua twj ywm mus txog rau pog nram zos rau, mas mus sab laj rau kwv rau tij. Tab sis mas thaum ntawd ces Nyiaj Ntxawg chim heev thiab, ces nkawd ib niam txiv kuj rov qab los txog rau pog tom zos rau pog tom no. Nyiaj Ntxawg kuj rov hais cov niag poom no hais tias ua cas nej cov niag poom nej mus phem ua li, nej txawm tuaj muab wb niam txiv nyas tua rau pog tom teb thiab as. Yog leej twg no ces tawm los thiab qhia los rau wb, yog tsis li mas qhov teeb meem no tsis tag li. Nyiaj Ntxawg kuj txawm hais ob peb lo rau cov niag poom rau pog tom no, thiab hais rau lawv cov niag coj noj coj ua rau pog tom no. Tab sis mas thaum ntawd ces cov niag poom ntawd lawv kuj xav ua dub muag txig rau Nyiaj Ntxawg. Ces Nyiaj Ntxawg nkawd ib niam txiv kuj rov qab los mus tsev lawm. Thaum nkawd rov qab los txog rau pog tom zos tom no lawm ces mam los sab laj rau kwv rau tij no. Tab sis mas thaum ntawd ces kuj muab tsis tau pov thawj tim khawv li cas thiab, vim rau qhov nyob rau ntuj teb tag hmo thiab niag tsaus ntuj nti lawm ces twb pom tsis paub thiab zeem tsis tseeb lawm. Tab sis mas nyob rau hauv Nyiaj Ntxawg thiab lawv cov kwv tij ntawd mas lawv yeej ntaus nqi tsawv tsawv hais tias tsuas yog Npam Kiaub ntawd xwb, vim rau qhov Nyiaj Ntxawg mas yeej kawg muaj plaub nrog tus yawg Npam Kiaub no los dua lawm. Ces twb nyob nyob ntawd los mus dhau rau niaj ntu rau tom qab no, mas thaum ntawd ces nkaus Nyiaj Ntxawg twb tsis tshua nco qab faj pes tsawg lawm. Thiab tsis tas li, nyob rau Nyiaj Ntxawg nkawd thaj teb thiab lub liaj rau pog tom, nplog poom rau pog tom lub zos pog tod mas Nyiaj Ntxawg nkawd kuj tsis mus ua lawm thiab. Vim rau qhov cov nplog poom ntawd lawv twb muab Nyiaj Ntxawg nkawd nyas tua ib lwm li ntawd lawm ces twb tua tsis tau lawm ces tsis tau luag rov qab mus ua lawm, thiab cov niag kwv tij los yeej txiav tu nrho thiab tsis pub Nyiaj Ntxawg nkawd rov qab mus ua lawm. Ces twb nyob nyob los mus dhau rau niaj ntu rau tom qab no lawm, ua cas muaj ib tag kis thaum sawv ntxov tsees ntshe nyuam qhuav tav tau 7 moos ntawd, ua cas pom ob tug hluas nplog poom ntawd ua cas txawm taug kev nroos tuaj txog no Nyiaj Ntxawg lub tsev no. Txawm tawm tuaj khob khob qhov rooj thiab hais tias ua li lub tsev ntawd no puas yog Nyiaj Ntxawg lub tsev no, thiab ua li Nyiaj Ntxawg puas nyob hauv tsev lawm. Thaum ntawd ces Nyiaj Ntxawg mam tawm plaws tuaj nraum zoov no saib na ua cas yog ob tug kwv tij poom kuj tias tseem yog tub hluas, ntshe tseem muaj nyoog ntawm 15 lub xyoo mus rau 16 lub xyoo ntawd xwb. Ua cas ob tug hluas poom no kom ho lam tuaj noog Nyiaj Ntxawg li ntawd no ne? Nyiaj Ntxawg kuj txawm teb hais tias, Ub, yog tias Nyiaj Ntxawg no ces yog kuv ntag, kuv ces txawm yog Nyiaj Ntxawg ntag. Es ob tug hluas, nej tuaj ntsib kuv no muaj dab tsi? Ces ob tug tub hluas ntawd txawm hais rau Nyiaj Ntxawg hais tias, Ub, yog tias koj yog kwv tij Nyiaj Ntxawg no, ces ua hais no rau koj na, ua cas twb tau ib ntus no lawm tsis pom koj rov qab tuaj puas rau tom koj thaj teb li lawm? Es xyov tias muaj leej twg cov nyuj thiab muaj twg siab phem twb muab koj tsev teb hlawv tag kub hnyiab tag li lawm os. Es peb tuaj hais no rau koj xwb, thiab tsis tas li wb los kuj tias tuaj kev deb tuaj thiab no, hnov tias koj muaj ntsis tshuaj thiab no, es wb xav tuaj yuav xwb. Tab sis mas thaum ntawd ces tus Nyiaj Ntxawg no kuj txawm ntsia ntsia ob tug hluas no tag, ces tus Nyiaj Ntxawg no kuj txawm ob tug hluas tias, Ub, ob tug hluas, yog tias nej tuaj yuav tshuaj no ces tej zaum kuv tsis muaj lawm thiab kuv tsis muaj yog tias cov tshuaj neb hais ntawd na. Ces ob tug hluas no nkawd kuj txawm saib saib Nyiaj Ntxawg tag ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Thaum Nyiaj Ntxawg hais no tag lawm, ces nkawd txawm rov qab los mus tsev lawm xwb. Mas kuj tsis paub tias ob tug hluas poom no tuaj noog Nyiaj Ntxawg li no, es yog cov niag nplog poom uas nyob rau pem tom lub zos poom puag sab tod nkawd txhob txwm tso ob niag hluas no tuaj sib thiab tuaj noog Nyiaj Ntxawg, saib Nyiaj Ntxawg puas muaj txuj muaj ci li cas xwb los ua li cas, mas qhov no kuj paub tsis tseeb lawm. Ces thaum ob tug hluas poom no nkawd rov qab mus ploj rau puag tom lawv lub zos lawm, ces twb los nyob nyob dhau ntawm tsib hnub rau hnub rau tom qab no lawm, ua cas muaj ib tag kis thaum sawv ntxov tsees, nyuam qhuav tas tau ntawm 5 moos tawm mus rau 6 moos ntawd lub hnub twb tsis tau tawm, thiab tsis tas li neeg zej zog mas nyuam qhuav pib sawv nroo ntws los pub qaib pub npua thiab los ua mov xwb. Ces Nyiaj Ntxawg kuj txawm sawv los, Nyiaj Ntxawg nyuam qhuav sawv tsees los saum txaj los nyuam qhuav tawm plaws qhib rau qhov rooj tag tawm rau nraum zoov. Ua cas tam sim ntawd xwb ces hnov mus nkawd ib tug mus nroom yaj tuaj nrov le rau puag tod tuaj hnov tib teb chob nkaus rau Nyiaj Ntxawg hauv siab. Ua cas Nyiaj Ntxawg tam sim ntawd xwb ces hnov ntswj lees rau hauv siab thiab ntswj lees rau hauv plab lawm. Hnov mob tib teb rau hauv ces Nyiaj Ntxawg tseem sim pov plab nti hais tias ua, ua cas mob kuv plab ua luaj li os. Ua cas tam sim ntawd xwb ces Nyiaj Ntxawg tseem sim khooj khooj mus zaum rau puag tom rooj rau puag tod lawm. Tab sis mas Nyiaj Ntxawg poj niam mas nws twb xub sawv los ua ntej lawm, ces thaum no Nyiaj Ntxawg poj niam txawm pom Nyiaj Ntxawg khooj khooj los zaum rooj puag tod lawm thiab ua cas Nyiaj Ntxawg ntsej muag twb ntshaus tag li lawm. Ces Nyiaj Ntxawg poj niam mas khiav kiag los txog ntua rau ntawm Nyiaj Ntxawg tias, Ua koj txiv, ua li cas rau koj lawm? Nyiaj Ntxawg txawm hais tau tias, Ua cas muaj mob kuv plab li koj niam? Nkawd nyuam qhuav nyob zoj, ua cas tam sim ntawd Nyiaj Ntxawg mloog ces ua cas hnov mob ntswj lees rau hauv, thiab hnov mob mus nkawd dab tsi mas khiav thoob plaws ib ce thiab khiav ntswj lees, ces ua rau Nyiaj Ntxawg yeej nyiaj ntxeem tsis tau li lawm. Tsis paub tias xyov yog ua cas cov mob phem ua luaj li. Ces Nyiaj Ntxawg qhuav nyob zoj thaj tsam ntawm 10 nas this ntawd ces ua cas qhov mob ntawd yeej tsis zoo li. Tab sis mas thaum ntawd ces mloog thiab ntsia Nyiaj Ntxawg mas kuj tias sab sab kawg nkaus li. Ces thaum ntawd saib rau xov xwm lawm mas ntshe yog muaj neeg siab phem tso nyuj ceb nyuj toog tuaj rog rau Nyiaj Ntxawg. Ces Nyiaj Ntxawg poj niam mam li khiav khiav tuaj txog ntua rau pem lawv ib tug hlob rau pem toj zog pem no, mas tuaj qw tias, Hlob, hlob! Ces lawv tus hlob mam tawm tuaj hais tias, Ua cas me nyab koj khiav tuaj txog siav qhi lawm, muaj dab tsi no? Ces Nyiaj Ntxawg tus poj niam mam qhia tias, Ub hlob, tsis paub tias xyov ua li cas, tag kis no Nyiaj Ntxawg sawv los xwb ces ua cas Nyiaj Ntxawg txawm sis hais tias mob mob plab lawm no, es koj pab mus saib soj ua li cas lawm tiag. Ces lawv tus hlob mam nqis hlias rau puag saum tsev khiav khiav tuaj txog ntua rau ntawm Nyiaj Ntxawg ntawd. Tab sis mas lawv tus hlob no mas kuj ib tug uas txawj neeb me ntsis thiab kuj txawj khawv koob me ntsis thiab no, thiab twb muaj nyuag ntawm 60 tawm lub xyoo lawm, kuj ib tug uas laus lawm. Thaum tus hlob khiav khiav tuaj txog ntua rau ntawm Nyiaj Ntxawg ntawd los plhws zog saib ces ub, lawv tus hlob no twb tuav xov xeeb tsawv tsawv lawm, thiab nyob kiag rau ntawm Nyiaj Ntxawg lub plab ntawd mas yeej hnov ib qho luaj li lub qe zeb nyob tib pob rau hauv ntag, thiab hnov ceev ceev Nyiaj Ntxawg hauv siab tas zog li. Ces thaum ntawd lawv tus hlob no twb paub hais tias yog muaj neeg siab phem tso qe zeb qe toog tuaj rog rau Nyiaj Ntxawg lawm ntag. Ces lawv tus hlob thiaj hais rau tus nyab hais tias, Me nyab, koj khiav khiav mus tom tsev qe tom koj es koj mus saib lub qe mos qab nyuam qhuav nteg qe no, koj khaws kiag lub qe ntawd rau kuv ntag. Ces lawv tus nyab no txawm khiav khiav puag tom tsev qaib rau puag tod, nqa zog tau lub qe coj los rau lawv tus hlob no. Lawv tus hlob kuj txawm muab qe coj los ncwm tsuag tsuag rau ntawm Nyiaj Ntxawg tag, thiab txawm hais kiag rau ntawm lub qe ntawd hais tias, Yog tus npab tus suav twg leej twg lub siab tsis ncaj lub plawv tsis ncees, tso nyuj ceb nyuj toog, tso nyuj ceb npa fas, qe zeb qe toog tuaj rog rau Nyiaj Ntxawg lawm ces kom cia tuav kiag rau ntawm lub qe no ntag. Ua cas lawv tus hlob nyuam qhuav hais tag plhuav li ntawd, saib kiag rau ntawm lub qe ntawd ua cas sawv ntseg ntsees thiab co qe txoog rau hauv. Lawv tus hlob ntawd thiaj muab lub qe coj los tso plhuav rau ntawm qhov rooj, npuaj tib teb ua lub qe tawg nrov poog xwb. Tab sis mas ua cas tam sim ntawd thaum lub qe tawg plhuav li ntawd, ces ua cas Nyiaj Ntxawg siav tu nrho tam sim ntawd, tuag kiag ntawd lawm ntag. Ces ntshe txoj khawv koob luag tej tso tuaj, mas luag tej yeej tsis tso kom Nyiaj Ntxawg dim siav li, luag tej ua kom Nyiaj Ntxawg tuag. Ces thaum no tsis pom qab yuav ua li cas lawm, tab sis mas lub qe zeb qe toog ntawd, txawm tias lawv tus hlob twb muab tawg rau hauv lawm, tab sis mas lub qe zeb qe toog ntawd ces tus hlob lawv twb tuav tau tus niag tso tuaj ntawd khawv koob tag rau hauv lawm, ces twb muab ncwm ib ce zoo zoo rau hauv lawm. Ces thaum no Nyiaj Ntxawg los kuj tuag tib si lawm, ces tsis pom qab yuav ua li cas na. Ces lawv kuj txawm muab Nyiaj Ntxawg coj los ua dab ua qhua tau peb hnub nraud. Tab sis mas ua ntej lawv muab Nyiaj Ntxawg coj ua dab ua qhua ntawd, mas lawv tus hlob no twb muab tus niag tso khawv koob tuaj rau Nyiaj Ntxawg ntawd cov khawv koob tuav tag lawm, thiab nws twb muab teem tseg rau peb hnub ntawd lawm. Yog tias tus yawg twg uas tso khawv koob tuaj rau Nyiaj Ntxawg lawm, nws tsis tuaj tshwm tsis tuaj lav nws lub txim, ces nws cov khawv koob ntawd tus ntawd yuav nrog Nyiaj Ntxawg mus los yuav muab faus rau hauv ciaj ciaj rau hauv ntag. Ces tus uas tso khawv koob ntawd tuaj nws tej khawv koob ntawd mas yuav tom nws, yuav rau nws muaj mob muaj nkeeg li. Ces thaum twg lub sij hawm los ze zuj zus, lawv muab Nyiaj Ntxawg ua dab ua qhua zuj zus, mas tus yawg uas tso khawv koob ntawd tuaj nws tej khawv koob mas yuav tom nws ua rau nws tsis tau zoo nyob li, thiab nws ib ce ces txob txob tas zog thiab kub lug ntais hawv npaum nkaus ib hluav taws hlawv. Ces lawv txawm ua ua los txwm nraud rau peb hnub nroos, lawv yuav muab Nyiaj Ntxawg coj mus zais ntawd. Ua cas thaum lawv txwm kiag rau peb hnub tag kis thaum sawv ntxov tsees ntawd, ua cas txawm pom ntag lauj, pom ob tug poom ntag. Ib tug ces txawm yog Npam Kiaub ntag, ho ib tug mas los dua yog Npam Kiaub lawm, tab sis mas tus ntawd tej zaum kuj yog Npam Kiaub tus xib fwb los ua cas. Ua cas ob tug poom no nkawd txawm tuaj txog rau hauv lawv lub zej lub zos, thiab txog rau hauv Nyiaj Ntxawg lub tsev lawm. Tab sis mas thaum ntawd ces kwv tij neej tsa tej laus kuj coob coob tas zog li. Ua cas ob tug kwv tij Nplog poom no lawv twb tsis txheeb tsis ze li cas, ua cas ob tug Nplog poom no tuaj txog rau Nyiaj Ntxawg lub tsev thiab? Tej zaum qhov no ces tias ob tug Nplog poom no lawm ntag na. Thiab tsis tas li lawm tus hlob no twb muab nkawd cov khawv koob tuav tag rau hauv lawm. Ces thaum ob tug poom no tuaj txog plhuav rau ntawm Nyiaj Ntxawg lub tsev, ces nkawd xawb fwb fo rau ub rau no xwb lawm. Thiab nkawd yeej hais rau lawv hais tias, Ua cas nej muaj kwv tij tsis zoo nkauj lawm los ua cas? Wb tuaj txog rau nram wb pom nej tsis zoo nkauj lawm, wb los saib los xyuas nej xwb. Thaum ob tug nplog poom no nkag plhuav rau hauv thiab yawg npawg Kiab no nkag plhuav rau hauv, ua cas nkawd yeej nyob tsis tus li, nkawd mas xawb fwb fo rau ub rau no rau pem toj nram hav xwb. Ua ua ib pliag ces lawv tus hlob mas tawm los thiab mam los qhia rau ob tug nplog poom no uas yog npawg Kiab nkawd hais tias qhov nkawd dhia ntawd puas yog qhov khoom uas nyob rau ntawm yog tus hlob ntawd sab tes ntawd. Thiab thaum ntawd mas tus hlob li muaj zuaj rawv rau nram sib teg thiab hnov kub lug ntais hawv. Ces thaum no npawg Kiab nkawd yeej tsis lees li, nkawd ua ua txog thaum kawg ces nkaus Nyiaj Ntxawm tsis dhau li, thiab lawv yeej muab zuaj tag thiab tuav tag lawm, ces hnov ib ce mas kub lug ntais hawv zoo nkaus txoj sia yuav tu li lawm. Ces nkawd mam li lees thaum ntawd los ces nkawd yog tus tso tuaj ntag. Thiab qhov tseeb tiag lawm, ces thaum xub xub thawj uas lawv tus hlob no rho tau thawj lwm ntawd mas twb rho rau lub qe ciab lawm na, tab sis mas vim yog npawg Kiab no thiab npawg Kiab tus xib fwb nkawd ob leeg lawm, ces thaum lawv tus hlob no rho plhuav tau ib qho ntawd ces kuj tseem tshuav ib qho thiab no. Ces thaum ntawd ces Nyiaj Ntxawg thiaj li tsis dhau thiaj tuag rau qhov ntawd lawm xwb. Ces thaum no lawv muab yawg npawg Kiab thiab nrog rau npawg Kiab tus xib fwb lawv zoj mus zoj los thiab nias mus nias los, thiab ua heev hlo rau nkawd xwb ntag. Ua ua txog thaum kawg ces nkawd mam li lees thiab tham piav ib puas tsav yam qhov tseeb no rau lawv mloog tag. Thaum ntawd ces kuj rau lawv chim heev li, lawv kuj txawm muab npawg Kiab thiab nrog rau npawg Kiab tus xib fwb no luas tau ib co nyiaj ntau ntau thiab npawg Kiab cov kwv cov tij tuaj kho lawv kev neej kev tsav. Mas thaum ntawd kuj ua rau cov niag nplog, cov niag nplog poom no thiab nrog cov kwv tij Hmoob nyob zos Tsua Liab no lawv kuj muaj kev coj kev chim li no los mus. Thaum lawv muab cov teeb meem hais tag li no lawm, ces lawv kuj txawm muab Nyiaj Ntxawg no coj mus sam sab thiab coj mus faus lawm. Thiab tsis tas li nyob tus yawg npawg Kiab no ces kuj raug lawv coj mus kaw rau pem nom pem tswv lawm, vim rau qhov nws siab tsis ncaj lub plawv tsis ncees, nws tso li no tuaj thiab nws qia zeb qia toog tuaj, ces rau lawv tus kwv tij uas yog Nyiaj Ntxawg thiaj tau tag neej txoj sia lawm. Ces txog thaum kawg lawv kuj tseem muab tus yawg poom npawg Kiab no coj mus kaw lawm. Ces qhov teeb meem ntawm no nws thiaj txawm los xaus li no lawm xwb. Tab sis hais txog tej yam khawv koob uas tso nyuj ciab nyuj toog qia zeb qia toog los sis nyuj ciab npas fas tuaj rog rau tib neeg thiab tuaj do rau tib neeg li no, mas rau neej tam sim no lawm los nws kuj tseem muaj na, tab sis mas feem coob lawm ces peb kuj yuav tsis pom lawm. Tab sis qhov uas ntau ntau kiag thiab qhov uas txawj tshaj plaws lawm ces kuj yog cov nplog thiab cov nplog poom lawm. Mas lawv tej zos koj mus nyob deb deb rau ub rau no lawm mas koj yeej pom lawv teev tej niag thaj thiab tsis tas lawv lub qhov rooj, sis lawv tej tsev tej mas yeej tsis lam pub leej twg los hla li. Yog tias tsis tau kev tso cai los ntawm lawv no, ces thaum ib tug twg mus hla thiab mus nkag rau hauv lawm ces tus ntawd yog tus raug lawm ntag. Thiab tsis tas li thaum koj mus txog rau lawv tej zej tej zos lawm uas yog lawv tib co nplog uas koj tsis tau sib paub dua, tab sis mas koj ntsia ua cas lawv tej khoom uas lawv muag rau ntawm tej ntawd ua cas twb hmo ntuj lawm thiab tsaus ntuj lawm ua cas lawv tsis tshem coj mus cia rau hauv chaw li, thiab ua cas lawv tso pawg pem lug thiab ua lam rhuv rau nraum zoov xwb thiab lawv tsis ntshai tias yuav muaj tub sab tuaj mus nyiag li cas li. Tab sis mas qhov tiag lawm ces lawv twb muaj khawv koob thiab tso khawv koob tuav lawm. Yog tias thaum twg leej twg tuaj ces tuaj mus nyiag lawv qhov khoom ntawd ces tus ntawd nws yuav raug lawv tej tub ci khawv koob ntawd tom ntag. Ces txawm yog zoo li no, cas lawv thiaj teev thiab tiam lawv caj dab no zoo heev li. Thiab nws ua ib qho kev kawm rau peb cov kwv tij sawv daws uas thaum peb mus deb deb peb lub chaw lawm es peb mus pom li no ces peb kuj tsis zoo yuav mus nyiag dog dig thiab mus khaws dog dig coj los noj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob li txoj ntawm no los sis zaj ntawm no ces kuv Hmoob Secret tau dag muab tham thiab piav coj los xaus li no xwb. Thiab thaum kawg no, yog nej leej twg ho tseem tsis tau nias like thiab subscribe rau kuv los kuj thov nej pab nias rau kuv thiab, txawm kom ntxiv leej dag zog rau kuv. Es ces peb mam rov qab mus sib ntsib nyob dua lwm zaj. Es thaum kawg no, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.